Şêrkerdoxê ma yê delalî, dewe de fetelayîsê ma dewam keno. Lê mi de kam esto? Apê ma esto. Apo, ma ve xêr, wes a, se kenê? Xêr ve selamet, şima ser xêr amê şima. Heq to ra razî bo. Heq to ra kî razî bo apo. Namê to çik o apo? Namê mi Hasan, Hasan Yıldız. Hasan Yıldız. Evet. Nîyajî, ma ve xêr. Xêr ve selamet. Wes a, se kena? To wes be, keder be to nêdo. Heq to ve to kî nêkero. To kî nêdo. Namê to çik o? Cemal Yıldız. He. Namê to? Namê mi Cemal Yıldız. Cemîle wa Cemal? Cemal Yıldız. Cemal vanê to ra? Heya. Ça Cemal no pa? Ma şen esker, esker aman teşkîla guret. Raşt. He, wele. Name ke? Birayê de bîyo merdo, nêdo war işte gore, ey îsim ser işte gore to de qeyd kerdo. Allah Allah. He. Camord qeyd kerdo yanî. Heya. Nika kimliga to kimliga camord ya? Heya. Kimliga to leyê to der a? Heya. Biyar. Ala. Ya kimliga se kena, evlenme. Kimliga camord ya? Heya. Kimliga hermetê nîya? Hermetê, bu hermet anam kaynı camerd, namê mi Cemal o. Tu westa eskerîye to? Eskerîye, heya. To se kerd? Ma mi se kerd, toy nêkerd, teşkîla mi kerd pir, dêm vakso. Ti şa hata uza şiya? Nê, kela. Ti kay tezkerîya to kerdî bu? Birayê mi merd, birayê mi wasta eskerîye. Yanî ha. Allah. Namê dey name ra ha. Namê dey na to ra, kimliga to ken vîye. Ya. Ha. Nika, apo ti çimê şefîle herhalde? Evet, evet. Çay sêv, çay nîya bîya? He? Van çay nîya bîya? Nêweşîye ra? Nê, nê, wela na dîrî ser o ya tansîyon na bî, çinay ra bî, işte bî aniden bî, 2 serrî, 3 serrî. Ay, 3 serrî bîya. 3 serrî ti hen bîya? He. Ha. Nîyajîn? To ve apê mi ra çutir jûvîn dî, çutir zerrnê jûvîn, ara tenê qesey bike. Ma ma xo rê jûvîn dî, jûvîn guret û şîyo nafa sevkî ma. Çond serr vêrd ra? Sima çond serr zewejayî? Ma ça emrê ma şo tezî mi ra pers keno. Çond serr sima zewejayî? Ay mêrikî ra pers ke, mi ra pers meke. Nê mêrik? Mêrikî pers ke. Va nîyajîna mi vana apê xo ra pers ke, mi ra pers meke. 49 de zewejîyane ez. Aw, şeş çand serr, 62 serr. 62 serr, maşallah, maşallah, maşallah. 49 de zewejîyane işte. Maşallah apo, maşallah. Domon momon çi? Kes lê sima de çin o? Öyle doman İzmir. A, Hazar o, he? Doman İzmir der ê, nika o ju ama îta, biri var. Ju taro. Ju lê ma de ra meştine bir sono. İzinli ama îta çand roj fetelîno sono. İzmir de nîsono, izinli ama îta xo rê sono. Evet, evet. Nika jêde lingu ser mevinde ti. Ez sima ra xatir wazon. Apo. Hadi, hadi, lew to. Hoş geldin. Hoş geldin. Lew to dest tayne. Çimanê mi ser, Heq rajî be, Heq.